India chhuak actress hlotling tak sa pasal nei ta Priyanka Chopra chuan khovel ma a India in COVID-19 na daw mek na kunga chanpui na le chomdol na peturin angen na sa Priyanka Chopra chuan a pasal Nick Jonas nen po an phak ang tok chu an lo tho ve to thu le an tho zel bok tur thu asoyani Union Health Ministry data in Tarlan dan chuan vo in April ni somthum zirtop ni hian India ram chunga COVID-19 shikai mi noi thum sing riat sang ruk zali somnga pani lai mu chwa ani a tin nimin chung ringot khan mi thi mi sang thum zaruk somli panga an ombokani Priyanka chuan COVID-19 laka India Health Infrastructure to chemek chungchang hisoin nimin April ni somni pakwa khan a Twitter account lama video postin khovel pum chu amo phurtu vek kan ni thu asoyani kan zawaya kan him vek ani lo chuan tu ma kan him lawang he virus hi kan tlo mangai ma se chu tur chuan mi mal tin te kan chan tlan ngai ani ati tuna hian London a ko meka ka chung te le ka chian te ka achangin India ram din mun hi ka sheve a hospital a khumruwa kom to lova ICU a munruwa kom to heklo ambulance zong an bua ema oxygen tlak chamna anasa hle boka ruang halwal na mun chenin a khatchuk mai boka achan chu mithi antam em wangani India hi karam ka in ani a tuna hian hliam pui tuarin nasatakin athi me kani India hian amamo chewani ati he actress lu zowe vo takmai kumsom thum pariat mi hian give India COVID-19 HRIPUI daulet na atana fundraiser lian bera chuan donation chung khom turin ama follow to mi million somni pasari zette chu angen ani milar ngai sang tu fans kan ti mai te hian an idol te hi an ngai sang satli ani ngor lova fans an ni anga anin pum khatle zolna turin activities chi sang huai hotin thil changkai tak an ti ho chin boka chutiang che chuan South Korea boy band BTS Fans chuan India ramin na samang khenga coronavirus second wave ama chon le mek na a chanpui na turin poisa an khona rin phak bakin donation a hian sum alucha ani he fundraiser hi COVID Relief India by BTS in an buasaya India crowdfunding site lian mile pa te tar chu ani darkar somni palit chung lekin US dollar nuai ni velai mu in India paisa phe chuan cheng nuai somni pakhat singkwa sang ni zasari som pali an hu chuak hem mai India ram chu COVID-19 na tak main atuam le meka second wave hi ama ain aletin anazok ti in matong tu health worker le frontline worker ten harsat na lian tak anto na a theidan kongkonga chanpui an ngai tak zet thu an au chwa puani BTS Fans army te hian heng an poisa mu zong te hi athlonin oxygen cylinder supply medical supply delivery community kitchen initiatives le kids ration vela mantura pek ani don ti an puang tun hi BTS Fans ten donation an convoy khatna ani mai to lova kumsang ni somni a asamin tuilian ator chumpo khan BTS helps India kaltlangin dollar singa aya tamma sum an lo thok chuak to bokani tuna chuan India ram chung mun shanga COVID-19 na wanga harsat na tok lainat omle ngai to na ti thui tak te ho social media platform shanga tarlan te ho bi chian na nele zoyangu o putar kumsom saria upa tilak dari tia kau Uttar Pradesh Jaunpur Ambedpur khomi chu anupui COVID-19 natna awangin aboral ti shiat ania khomi te chuan COVID shi an hlau em awangin anupui ruang po chu tual chung hnaya hal an phal saklawani putar chaw to tak chuan anupui halna hmun tur dapin khwa achwa sana cyclein anupui COVID-19 wanga boral ta chu awa vaipui na sahle ni inan soi tual chunga anupui hal an phal saklo chan chu datna shikai an hlau wangani putarin anupui ruang cycle aphur kwal lai chu social media lama adar na sahle a thil thlen dan chu tual chung police chen lo sha in putar laina tom tak chu anupui ruang halpuin anpui ti NDTV chuan a report ani
Amberpur khwa hi Uttar Pradesh omni in an state khopui ber Lucknow atangin KM zani somsari panga ahla ani a putar tilak darian nupui hi sarkar damdo ina COVID-19 wanga boral ani bokani Kerala a doctor meche pakhat Mahabashir tiako Raipur lai mek chu COVID-19 in zwa bik lovin afa piang mai turnen an boral ti siat ani Bashir hi Mangalura Indiana Hospital a enkol ani a thole ni khan anan na twar lovin a boral achung te seidan chuan anaw pai mek hi thlanga lai upa ani to a anun na chan him sham du ma sela an chan him sak thei talawani Bashir hi medical practitioners chung komi le sa achanga chhuak ani a pasala po doctor vek nein anin nei na po hi ala reilo thlariat liam ta mai chawa in nei kha ani nge ani achung te chuan ni hni liam ta a test an nei pun a negative vek thu an soya ma se thok lama har satna ane wangin damdo ina enkol zui ani a tlai khonua COVID-19 shia kai nge ti an fin fia le ta chawani he thalak hian India ramin shi atorna le mangai te a chendar na sat zia chu aron ti chiang viawe mithi po in phum seng to lovin ruang chen khatte chu vuina po om lovin an let rem rum hlom mai in hal zo thei po anilo thalak lung chhia thlak tak hi Uttar Pradesh Agra ami ani a nu pakhat renu singhal tia tarlan hian amanga em apasal COVID-19 vei mek chu anun na chan tumin thei to pin alo be ani renu pasal Ravi Singhal hi shi awanga thocha thei lo ni in ni khoshelawin a oma oto in damdo in lam an panpui lai chuan a chaw hle a anupui renu chuan ti har tumin tuiten a the a omzia anei chuang lo oto chunga a pasal ka hian boruak hamlutin CPR te ape a ma se a pasal nun na hi a chan sak thei chuang lo Ravi hi anupui mal chunga ngei a hnuk chatin SN Medical College Hospital a athi ti annem hitani a pasal nun na chan tuma CPR apelai hi social media tarlan ani hnu in mi te thinlung a khoi viau bok mi papakhat puin ambulance man tur a mu mai lo wangin apa chu Honda car chunga a phur ringot lai thalak po hi alar viawani COVID-19 chuan India ram chunga zwalam apan tel mai si a damdo in sang ten medical facility te khumli oxygen du khoplo na awanga har satna antok meka India ram Uttar Pradesh damdo in pakhat Swarup Rani Nehru SRN Hospital a doctor po hi akhongai thlak om khop mai kum enge mozat alo thona damdo ina ngei chuan ventilator man tur a chanvela wangin aboral JK Misra hi SRN a hian senior doctor nilai ani a kum somriat panga upa ani bok April ni som pathum khan COVID symptom anei ve chana SRN Hospital a hian admit ani damdo ina hian kumsom nga lai mai alo thok to a admit ani achang hian adin hun chuan zia omlam reng apan theilova ventilator manangai ti chema ase damdo ina hian man tur chuang bang an nei to lo atopa chuan thlin tangang lovin kumsom nga tal top alo tho to na hospital a ngei chuan a hnuka chatta ani SRN Hospital medical officer Suryahan Khushwa ha chuan damdo ina hian zabor velek chau ventilator kankola Dr Misra ma hian midangin anlo mangvek tu ani he hmuna damlo te hi amang thawa serious tak vek ani hlom chawa wangin ani na manga damlo man lai hli sakngot the ani bik silova chuwangin Dr Misra hian ventilator man tur anei ve talawani ti in poi ati thu asoi nima sila heti lai mek hian shileng kara po mangai na sa awanga nupa in siam anlo om ve thobok South India State Kerala chuan nula le tlangwal te chu nupa in siamin in neina anmang mo abirami hian apasal nei niya po mo thuam pa ngai in belovin mo koraya personal protective equipment PPE a chhuak zok a chan chu apasal sara thom es hian COVID-19 shi avei wangani Alapus ha Vandaman Medical College admit lai mek ani a ani nei na hun tur atana ni chania anruat sakchu bo pel an du lo wangin Sri Lanka ra te hian in nei na an mangtlang ta ani